Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Sharin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai, Ngwipyaw Lam ngu ai laika buk hta na, laika masat 110 kawn, 115 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Daw kaba 3, kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai lam. Laika masat 110, ya ten na, dakan lam ni nkau mi hpe sawn yu ai hpang, prat shagu hte shara shagu anhte a ntsa e mara da ai lit ni a lam hpe bai tsun mayu nngai. Dai gaw, Yesu gaw Madu rai nga ai ngu nna dan dan leng leng ndau shabra ai lam n lawm yang, teng ai sasana magam n nga ai hte, sasana magam bungli mahkra hta Yesu Hkristu a lam hkaw tsun ndau shabra ai gaw npawt madung rai nga ai. Asha sara daw ni tsang ai lam hpe hkap la nna, Yawhan Pawlu lahkawng shanhte hpe bai tsun ai gaw, lama wa nawku hpung gaw Karai jaw ai bandung hpe shadik na rai jang, sasana majan je ai gaw, Yesu Hkristu a si hkam nna bai hkrung rawt wa ai hkye mawoi bungli hpe kabu gara myit galu ai hte hkaw tsun ai gaw, nanhte a ahkyak dik madung da ai bungli rai nga ai. Ndai ga gaw anhte yawng a matu mung teng nga ai. Karai Kasang a amyu masha yawng kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai. Laika masat 111, sasana majan je ai gaw nawku hpung a magam bungli rai nga ai. Nawku hpung gaw sasana majan je ai kasa rai nga ai majaw, shi hkumhkrang langai rai nga ai hta mung rawng ai. Tsang hte tsang gaw kap da ai uhpung uhpawng hta mung grau nga ai. Shi hkumhkrang langai rai nga ai hta mung grau ai. Tsang hte tsang gaw kap da ai uhpung uhpawng hta mung grau nga ai. Shawng nnan shi gaw Karai Kasang hpang de bu hkawm sa wa nga ai amyu masha langai rai nga ai. Shi gaw teng sha Trinity hta ru jung ai mungsung langai rai nga ai rai tim, shi gaw daw hka gaw da hkrang mahkra hpe lai kau nna, bu hkawm nna, majan je ai amyu masha langai hku nna, labau hta, lara hta ru jung nga ai. Nawku hpung hpe ndai hku chye na ai hta kadun mi tsun mayu nngai. Dai a gaw da ai lam gaw, Karai Kasang a n dut n dang jaw ya ai chyeju ningsang hta na hpang ai rai nga ai. Yawng shang lawm ra ai Karai a amyu sha ni, laika masat 112, Karai Kasang anhte hpe jaw ai hkye hkrang la ai lam gaw matsan dum lama ai bungli rai nga ai. Masha a shakut shaja ai gaw gade kaja ai rai tim, dai daram hkrit hkam ai kumhpa hpe lu la hkra n galaw ya lu ai. Karai Kasang shi a chyeju san san hte sha anhte hpe shi hpang de dun la nna, shi hte langai sha tai shangun ai. Shi a Wenyi hpe anhte a salum ni a kata de shangun dat nna, anhte hpe shi a kasha ni shatai da ai. Anhte hpe galai shai shangun nna, shi a tsawra ai hpe anhte a sak hkrung lam hte bai htan ya lu hkra karum ya ai. Nawku hpung gaw Karai Kasang jaw ai hkye hkrang la ai chyeju kumla hku nna, Yesu Hkristu e shangun dat ai hpe hkrum sai. Nawku hpung gaw shi a sasana amu magam hku nna, n hkring n sa, masha ni n chye madat ai lam ni hku bungli galaw nga ai, dai Karai jaw ai chyeju hpe lakung lakap tai let tau ya nga ai. Ndai lam hpe Wa Shabyin Benedict 16 gaw, Sara daw ni a zuphpawng kaba hpaw hpang ai shaloi na mungga hta grai htuk ai hku shalawm ai. Ndai gaw ahkyak ai, shawng na mungga teng sha shawng ai, teng ai shamu shamawt lam gaw Karai Kasang kaw na sa ai. Dai Karai Kasang shawng hpang ai bungli hta she anhte hkum hpe tsat bang ai. Dai Karai Kasang a ningshawng dat ai hpe anhte hpyi nem ai. Anhte mung shi hte rau shi hta e sasana majan je ai ni tai lu ai hpe, galoi mung dum da ra ga ai. Chyeju gaw ahkyak dik re ngu ai masin tara gaw, sasana bungli hpe galaw sa wa ai shaloi, anhte hpe myit jahtoi ya ai wan shadaw rai nga ra ai. Laika masat 113, Karai Kasang e shabyin nna, nawku hpung gaw kabu gara let, ndau ai hkye hkrang la ai lam gaw, marai shagu a matu rai nga ai. Karai Kasang gaw shi hkum hpe prat shagu na, masha marai shagu hte myit hkrum ninghtan nga na matu, lam langai hpe tam da nu ai. Masha ni hpe dinghkrai ni hku n rai, amyu sha langai hku shaga na lam hpe lata nu ai. Kadai mung shi hkrai shading ai hku nna, tinang a atsam hte sha hkye hkrang la hkrum lu ai n rai nga ai. Karai Kasang gaw shinggyim uhpung uhpawng a sak hkrung lam hta lawm nga ai, kri bang tawn ai, masha shada hkuhkau kanawn mazum ai hku nna anhte hpe gang la ai. Karai Kasang lata shaga la sai amyu sha ni gaw nawku hpung rai nga ai. Madu Yesu shi a kasa ni hpe san san rai masat da ai hte, arawng aya lu hpaji chye ai ni hte n hpaw shangun ai. Shi tsun ai, pru sa nna masha amyu baw shagu hpe sape shatai mu. Mahte a laika daw kaba 28, daw kaji 19 hta tsun da nga ai. San Pawlu anhte hpe tsun ai, Karai Kasang a amyu sha ni ngu ai nawku hpung hta, nanhte yawng mayawng gaw Hkristu hta e langai sha rai nga myit dai a majaw, Yuda wa ngu na mi n nga, Heleni wa ngu na mi n nga, nga nna e tsun da nga ai. Karai Kasang nawku hpung hte tsan dum ai ni, hkrit tsang ai shing n rai, myit n law ai hku nga ai ni hpe ngai tsun mayu ai gaw, Madu gaw hkungga lara let tsawra ai hte nang hpe mung shi a amyu sha ni hta lawm na matu shaga nga ai. Laika masat 114. Nawku hpung ngu ai gaw Karai Kasang a amyu sha rai nga ai. Dai gaw shi Kawa a kaba la ai tsawra myit hte lajang ai masing hku rai nga ai. Anhte gaw shinggyim masha ni a lapran hta Karai Kasang a matsi tai ra ga ai, ngu ai rai nga ai. De a lachyum gaw Karai Kasang a hkye hkrang la ai chyeju hpe anhte a mungkan pinra de ndau shabra la wa na matu re. Mungkan gaw ya sha sha lam she de shang wa ai majaw, lam lapran e shading sharai, myit mada lam jaw, n-gun jaw rai ra ga ai. Nawku hpung gaw matsan dum lama ai hpe jahpu manu n la ai sha, madun ai shara, marai shagu hpe hkap tau ai shara, tsawra hkrum ai, mara raw ya hkrum ai hte, kabu gara shiga a mai kaja ai sak hkrung lam hta hkawm sa lu hkra n-gun jaw ai shara rai ra ai. Myi man hkrum hkra lawm ai amyu sha, laika masat 115. Karai Kasang a amyu sha ni gaw dinghta ga masha ni hta pra wa ai. Masha amyu shagu tinang a htunghking nga ai. Htunghking a hkam la ai lam gaw Karai Kasang a amyu sha ni hta nga ai Hkristan sak hkrung lam a shalen dan ai hpan amyu mi hpe chye madat lu na matu manu dan nga ai. Dai gaw masha uhpung uhpawng langai mi a sak hkrung masa lam hta hkan nga ai. Dai uhpung uhpawng kata na malawm ni shada makau grup yin Karai Kasang hte matut mahkai hkat ai laksan lam rai nga ai. Ndai hku chye madat la ai shaloi, htunghking gaw masha amyu langai a sak hkrung lam yawng hpe ahpum ginlawm da nga ai. Masha amyu shagu gaw tinang a amyu labau hta tinang a htunghking hpe tara shang madu up hkang lam shachyaw wa ai rai nga ai. Dai gaw, shinggyim masha gaw shingra tara hku nna nan uhpung uhpawng hta sak hkrung ai lam hpe tsep kawp nga nga ai majaw rai nga ai. Uhpung uhpawng hpe mahta nna sak hkrung nga ai, dai hta e teng sha byin ai lam ni hte matut mahkai lam hkrak hpe mu tam ai. Masha marai gaw htunghking langai hta galoi mung machyu nga ai. Nature hte htunghking ni htep ai hku matut mahkai nga ai. Chyeju ningsang gaw htunghking hpe madi shadaw ya ai. Karai Kasang a kumhpa gaw shi hpe hkap la ai ni a htunghking hta hkum shan dagraw la nga ai.